Miren, aquí andamos, chicos. Aquí andamos con mi baby. Aquí andamos con mi baby. Andamos aquí afuera, nos venimos afuera muchas. Aquí andamos en la fogata. Les dije que había hecho fogata a mi esposo, va. Aquí estamos en la fogata. Me vine para acá afuera a la fogata. Miren, aquí está la fogata. Miren. Está frío, pero no mucho. No está muy así, muy exagerado. Aquí está mi otro baby, ¿ve? Mi otro baby. Así que no está muy frío, pero está bien rico el clima, muy rico. Así que ahí está la fogata. Miren, allá están aquellos haciendo mecánica. Es que mi esposo está haciendo mecánica. Están arreglando ese carro, miren. Ese carro que está allí lo están arreglando. Y aquí está la fogata. Miren qué deliciosa fogata. Aquí estamos en la fogata, mucha. No está muy frío. It's not too cold, my friend. Let's go outside. We make a firework over here outside. I no put my color in my hair, my friends. I buy the color, but I don't have time for put it. You see, it's ugly. My hair is ugly right now. I have to put that color. You see the black? It's come to this side. I buy the last time the color for put in my hair, but today suppose I have to put it, but I do my dinner, and probably now I have to go to put the color in my hair. Ahorita es que compré el color, chicas, el color de mi pelo, pero no me lo he puesto. Miren qué feo está. Y ahorita me puse a hacer un en vivo y ya no me quedó tiempo mostrando. Todo feo lo ando, se frizó, va. Todo feo, hasta se frizó la cámara mucha. Todo feo lo ando. Miren, allá va un avión, ¿ves? Miren, allá va un avión. Allá va un avión. Y aquí me estoy humando afuera, es que iba a venir para afuera, por eso no me pinté el pelo antes, porque iba a venir para afuera y se me iba a humar la cabezota, mamayita. Así que mejor me estoy esperando, estar un ratito aquí afuera, porque mi esposo me quiere ver aquí afuera con él, dice. Así que me vine un rato para afuera. Y para no humarme el cabello, es que me lo voy a hacer ahorita, me lo voy a pintar, creo yo, ahorita. Si no, me espero para mañana. Ay, no, pero me quiero lavar el pelo. Miren, ando sin ceja. No se vayan a asustar. Saludos a Chisme. Saludos a Lisette. A Modos de Anuncio. Lil. A Iris. A Lisette, preciosa. A mi otra Lisette, mi recita. Saludos a Aurora. A todas las chicas que estuvieron en el en vivo. A Mochis. A todos los chicos y chicas que estuvieron en el chapecito. Saludos, mi rey. Saludos a todos mis chicos bellos y mis chicas que siempre están ahí pendientes de los en vivos. Saluditos, chicas hermosas, preciosas. Y aquí andamos, miren, ve, no está tan frío, está bonito. Miren mi suéter, qué lindo, ve. Este color me fascina mucho, miren. ¡Ey! No. No. Así que los dejo, chicas. Acá estamos en la fogata. Aquí estoy, miren. Aquí ando, miren, ando de rosado, ando de Pink Panther, mamayita. Así que los dejo y los vemos en el próximo videito. Chao, chao.